Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Hello everyone. Ola. Jamie, witaj. Będziesz tłumaczyć z polskiego na hiszpański. Teraz przeprowadzimy sesję medytacji. Jasne, z przyjemnością Ci pomogę. Od czego chciałbyś zacząć? Zaczniemy sesję medytacyjną i będziesz tłumaczyć na hiszpański, dobrze? Chcę poprowadzić teraz ja, a ty byś tłumaczyła tylko, dobrze? Jasne, proszę mówić po polsku, a ja będę tłumaczyć na hiszpański. Witajcie moi kochani. To dla wszystkich, którzy mają pewne traumy, problemy z myśleniem, emocjami po ciężkich przejściach, zwłaszcza w związkach. Bienvenidos mis queridos amigos, esto es para todos aquellos que tienen ciertos traumas, problemas con sus pensamientos y emociones después de tiempos difíciles, especialmente en las relaciones. Pracujemy nad dwiema rzeczami. Nad oddechem, który ma nas rozluźnić, uspokoić i skupić na wnętrzu. Vamos a trabajar en dos cosas, la respiración, que nos relajará, calmará y centrará en nuestro interior. I na wizualizacji wyobrażamy sobie obraz emocjonalny, to wszystko, co najbardziej w nas siedzi, co bardzo przeżyliśmy. Musimy się z tym umieć zmierzyć, was poprowadzę. Y la visualización, imaginamos una imagen emocional, todo lo que está más arraigado en nuestro interior, lo que hemos experimentado profundamente, tenemos que ser capaces de afrontarlo, os guiaré. Okej. Usiądźcie najwygodniej jak możecie. Najważniejsze, żeby sylwetka była wyprostowana, żebyście byli rozluźnieni, żeby was nic nie uwierało. Vale, siéntense lo más cómodamente posible. Lo más importante es que la figura esté erguida, que estén relajados, que nada los oprima. I zaczynamy. Y empecemos. Zamknijcie oczy i weźcie głęboki wdech nosem i wydech ustami. Ja was poprowadzę. Inhale profundamente por la nariz y exhale por la boca. Las guiaré. Robimy głęboki wdech. Hacemos una inhalación profunda. I wydech, jak najdłuższy. Próbujemy. Y exhalamos lo más largo posible. Intentémoslo. Powtórzymy tak kilka razy, dobrze? Repetiremos esto varias veces, ¿vale? Nie każdy robi wydech tak jak potrafi. Nic na siłę, spokojnie. Skupmy się na wydechu samym, prawda? Cada uno exhala como puede. No fuerces nada. Con calma. Concentrémonos en la inhalación, ¿vale? Dobrze, teraz wam pokażę, jeśli jesteśmy bardzo zdenerwowani, jak pozbyć się takiej emocjonalności, takiej energii, takiej złości. Więc robimy wdech i gwałtowny wydech przez zaciśnięte usta. Do końca. Hasta el final. Powtórzę jeszcze raz. Robimy głęboki wdech. Lo repito una vez más. I przez, Hacemos una inhalación. I przez zaciśnięte usta wypuszczamy maksymalnie z jak największą siłą. Y a través de los labios apretados, soltamos lo más posible con la mayor fuerza. Dokładnie. I tak powtórzmy kilka razy, żeby pozbyć się tego napięcia, tej energii, tej złości. Exactamente, y repitamos esto varias veces para deshacernos de esa tensión, esa energía, esa ira. Muszą być przy samym końcu zaciśnięte mięśnie brzucha, żeby czuć ten efekt, żeby ta energia wyszła z nas, tej złości. Al final, los músculos abdominales deben estar tensos para sentir ese efecto, para que esa energía salga de nosotras, esa ira. Bardzo ważne, żeby się nauczyć też oddychać przeponą. También es muy importante que aprendan a respirar con el diafragma. Ona odgrywa najważniejszą rolę w oddechu, żeby umieć
modulować ten oddech i go odpowiednio wykorzystać dla naszego relaksu i pozbycia się emocji. Odgrywa ona najważniejszą rolę w oddychaniu, aby umieć modulować ten oddech i odpowiednio go wykorzystać dla naszego relaksu i pozbycia się emocji. En Spanish, por favor. ¿Me lo dices en español, por favor? Jamie, powtórz to, co powiem teraz, po hiszpańsku. Bardzo ważne, żeby nauczyć się oddychać przeponą, żeby móc modulować ten oddech i jednocześnie uspokajać się, kontrolować ten oddech, czuć ten oddech i jednocześnie umieć zastosować tą technikę wyrzucenia tej negatywnej energii z siebie. Repite conmigo en español. Es muy importante aprender a respirar con el diafragma para poder modular la respiración y al mismo tiempo calmarse, controlar la respiración, sentir la respiración y al mismo tiempo saber usar la técnica para liberar esa energía negativa de uno mismo. Excellent. Excelente. Zamknijmy oczy. Cerremos los ojos. Starajmy oddychać się przeponą spokojnie. Wydech nosem, nosem, wydech ustami. Intentemos respirar con el diafragma con calma. Inhalamos por la nariz y exhalamos por la boca. Próbujemy rozluźnić mięśnie ciała, ale nic na siłę, po prostu przyjdzie to wszystko z czasem. Starajmy się wygodnie oprzeć ręce na kolanach, być wyprostowanym i skupionym na oddychaniu. Swobodne, spokojne oddychanie. Intentamos relajar los músculos del cuerpo, pero nada a la fuerza. Todo llegará con el tiempo. Intentamos apoyar cómodamente las manos sobre las rodillas, estar erguidas y centradas en una respiración libre y tranquila. Oddychajmy tak przez chwilę. Spróbujmy się zagłębić w siebie. Respiremos así por un momento e intentemos profundizar en nosotras mismas. Bardzo ważne jest też używanie muzyki, jeśli mamy problem ze skupieniem uwagi na wnętrzu siebie. También es muy importante usar música si tenemos problemas para concentrarnos en nuestro interior. Więc możecie używać muzyki jak najbardziej, która Was wycisza i uspokaja. Jest to bardzo ważne. Así que pueden usar la música que más las calme y las tranquilice. Es muy importante. W tym momencie po prostu chcę Was prowadzić, więc muzyka będzie troszeczkę mnie zakłócać. Chcę też przećwiczyć takie jakby skupienie się na sobie w środku siebie. En este momento quiero guiarlas, así que la música me va a molestar un poquito. Quiero practicar también ese enfoque interior en una misma. Czyli mamy zamknięte oczy, spokojnie oddychamy, wdech nosem, wydech ustami, próbujemy poczuć, że pracuje przepona czy brzuch, to jest dolna część ciała tutaj, podbrzusza. Entonces, tenemos los ojos cerrados, respiramos tranquilamente, inhalamos por la nariz, exhalamos por la boca. Intentamos sentir que el diafragma o el vientre está trabajando, toda la parte inferior del cuerpo aquí, la parte inferior del abdomen. Żeby móc się uspokoić, ważne jest też wydłużanie oddechu, ale to jest bardziej forma zaawansowana, bo możemy oddychać głęboko, ale krótko, ale jeśli wydłużamy oddech, szybciej nas to uspokoi. Para tranquilizarnos, también es importante alargar la respiración, pero es una forma más avanzada, porque podemos respirar profunda pero brevemente, pero si alargamos la respiración, nos calmará más rápido. Żeby wejść w stan relaksacji, w stan alfa, wymaga to trochę czasu. Parę minut lub kilkanaście minut. Zależy, czy to jest nasz pierwszy raz. Entrar en un estado de relajación, un estado alfa, requiere algo de tiempo. Unos minutos o incluso una docena de minutos, dependiendo de si es nuestra primera vez. Ja teraz mam cały czas zamknięte oczy i już jestem zagłębiony w siebie. Wy musicie to przećwiczyć, więc będę Was prowadził stopniowo
po kilka dni będę prowadził sesję w kilku językach. Yo ahora mismo tengo los ojos cerrados y ya estoy absorto en mí mismo. Ustedes tienen que practicar esto, así que las guiaré gradualmente durante unos días. Llevaré a cabo sesiones en varios idiomas. Więc skupiamy uwagę na oddechu. Staramy się swobodnie oddychać i skupić się na czymś uwagę. Lub na oddechu, lub na muzyce, lub po prostu starajmy się wyciszyć, jeśli jest to możliwe. Así que centramos nuestra atención en la respiración, intentamos respirar libremente y concentrarnos en algo, atención, o en la respiración, o en la música, o simplemente intentamos calmarnos si es posible. Jeśli mamy problemy ze skupieniem uwagi, emocje są w nas potężne, musimy wykorzystać płomień świecy na czarnym tle, na wysokości naszych oczu. Si tenemos problemas para concentrarnos y las emociones son fuertes, debemos usar la llama de una vela sobre un fondo negro, a la altura de nuestros ojos. Jest to bardzo ważne, szczególnie na początku, jeśli mamy taki poważny problem z natłokiem myśli i dużą emocjonalnością. Es muy importante, sobre todo al principio, si tenemos un problema tan grave con la sobrecarga de pensamientos y mucha emoción. Ok, po tym całym wstępie skupiamy się teraz na obrazach. Musimy użyć maksymalnie naszą wyobraźnię, ale swobodnie, bez dużego, większego wysiłku, czyli bez presji. Starajmy się nie odczuwać presji, starajmy się zaufać sobie, co jest bardzo ważne. Vale, después de toda esta introducción, ahora nos centramos en las imágenes. Tenemos que usar nuestra imaginación al máximo, pero libremente, sin mucho esfuerzo, es decir, sin presión. Intentamos no sentir presión. Intentamos confiar en nosotras mismas, lo cual es muy importante. Powinniśmy poczuć się ważni, sami w sobie, bardzo wartościowi. Na tym się skupić, żebyśmy czuli w sobie taką jakby potężną myśl i samoświadomość. Powinnyśmy poczuć się ważne same w sobie, bardzo wartościowe. Musimy się na tym skupić, abyśmy czuły w sobie taką potężną myśl i samoświadomość. Jamie, proszę, żebyś tłumaczyła dalej z polskiego na hiszpański. Dobrze? Claro, puedo seguir traduciendo del polaco al español. ¿En qué puedo ayudarte? Więc bardzo ważne, żebyśmy poczuli się ważni i przećwiczymy poczucie wartości. Entonces es muy importante que nos sintamos importantes y practicaremos la sensación de valor. Tutaj jest ważne, żebyśmy mogli wejść w głąb swojej pamięci. Ta pamięć istnieje, jest szyfrowana w naszej podświadomości. Aquí es importante que podamos profundizar en nuestra memoria. Esa memoria existe, está codificada en nuestro subconsciente. Cały problem polega na tym, że nie czujemy w sobie takiej wewnętrznej siły własnej osobowości. Nasza tożsamość powinna być silna. El problema es que no sentimos esa fuerza interior en nuestra personalidad. Nuestra identidad debería ser fuerte. Więc słuchajcie mnie uważnie. Así que escúchenme atentamente. Jest bardzo ważne, żebyśmy mogli cofnąć się w wspomnienia dzieciństwa. Es muy importante que podamos retroceder a los recuerdos de la infancia. Cofnąć się w te wspomnienia, wysilić umysł do takiego stopnia, żeby wejść w dobre wspomnienia. One są. Trzeba się do nich dokopać. Retroceder a esos recuerdos. Despejar la mente hasta tal punto que podamos entrar en los buenos recuerdos. Existen, solo tenemos que desenterrarlos. Przypomnieć sobie osobę z rodziny, osobę bliską, która zrobiła dla nas dużo, była dla nas ważna, była priorytetem i czuliśmy się przy niej wartościowi.
Recordemos a una persona de la familia, una persona cercana, que hizo mucho por nosotras, que era importante para nosotras, que era una prioridad y con la que nos sentíamos valiosas. W moim przypadku był to dziadek. Uczył mnie wielu rzeczy, jak nauki gry na instrumentach, gry w szachy, języka niemieckiego i naukę o fotografii. En mi caso fue mi abuelo. Me enseñó muchas cosas, como a tocar instrumentos, a jugar al ajedrez, alemán y fotografía. Uczynił mnie przy tym bardzo wartościową i wszechstronną osobą. Wspomnienia tego rodzaju powodują, że możemy poczuć swoją wartość. Me hizo sentir una persona muy valiosa y completa. Los recuerdos de este tipo hacen que podamos sentir nuestro valor. Więc przećwiczmy taki moment. Spróbujmy najpierw dokopać się do takiego momentu w naszym życiu, gdzie czuliśmy swoją wartość. Jest taki moment. Postarajmy się. Así que practiquemos ese momento. Intentemos primero llegar a ese momento de nuestra vida en el que sentimos nuestro valor. Hay un momento así. Intentémoslo. Ja poprowadzę Was na swoim przykładzie, a Wy będziecie później spróbować ćwiczyć sami. Las guiaré con mi ejemplo y luego intentarán practicar solas. Więc będę wprowadzał Was w jeden z moich przykładów poczucia swojej wartości. Za chwilę. Bien, voy a guiaros a través de uno de mis ejemplos de sentir mi propio valor. Un momento. Wchodzę w wspomnienie, kiedy w zespole uczyliśmy się piosenek na instrumenty i kiedy mój dziadek skończył na tablicy pisać ostatnią nutę, ja już pamiętałem wszystkie nuty. Entro en un recuerdo de cuando el grupo y yo aprendíamos canciones en los instrumentos, y cuando mi abuelo terminó de escribir la última nota en la pizarra, yo ya me sabía todas las notas. Te wspomnienie przyszło z czasem, kiedy wchodziłem w stan głęboki alfa i relaksu i po prostu przyszło, dlatego że ten stan wywołuje wasz stan pozytywny, czyli im głębszy relaks, tym bardziej pozytywnie jesteście nastawieni do siebie. Ese recuerdo surgió con el tiempo cuando entré en un estado alfa profundo y de relajación, y simplemente vino porque ese estado evoca un estado positivo, es decir, cuanto más profunda es la relajación, más positivamente os sentís. W tym momencie już jestem w stan alfa, ale ja to wypracowałem przez lata. Ogólnie jestem w tym 30 lat. En este momento ya estoy en estado alfa, pero lo he desarrollado a lo largo de los años. En general, llevo 30 años en esto. W tym stanie umysłu człowiek myśli bardzo pozytywnie, kreatywnie i jest pobudzony duże obszary mózgu. En este estado mental, uno piensa de forma muy positiva, más creativa, y se estimulan grandes áreas del cerebro. Każdy człowiek reaguje inaczej. Bądźcie cierpliwi. Czasami wchodzi się w stan alfa od razu, mamy takie zdolności, nawet o tym nie wiemy, a czasami trzeba troszeczkę poczekać, parę dni, żeby nastawić umysł na wyciszenie. Cada persona reacciona de forma diferente, así que tengan paciencia. A veces se entra en estado alfa enseguida, tenemos esa capacidad, aunque no lo sepamos, y a veces hay que esperar un poco, un par de días, para preparar la mente para la calma. Dobrze, wejdźmy teraz w takie trudniejsze momenty. Czyli mamy na przykład poczucie winy, mamy do siebie złość, mamy do siebie wyrzuty, nie możemy pogodzić się z porażką. Bien, entremos ahora en momentos más difíciles. Cuando sentimos culpa, enfado o reproches hacia nosotras mismas, o no podemos aceptar una derrota. Żeby sobie z tym poradzić, najpierw trzeba się nauczyć tego stanu relaksacji, dlatego że wtedy zmienia się nasze myślenie. Para afrontarlo, primero tenemos que aprender ese estado de relajación, porque entonces cambia nuestra forma de pensar. To jest mega istotne, dlatego że wtedy patrzymy na to wszystko inaczej, zmienia się nasza
świadomość z negatywnej na pozytywną, ale ten proces może trwać w czasie. Es muy importante, porque entonces vemos todo de otra manera y nuestra conciencia cambia de negativa a positiva, pero este proceso puede llevar tiempo. Ważne, żeby być wytrwały, cierpliwy i nie poddawać się. W momencie takiego głębokiego relaksu sygnałem jest przy takim świetle dziennym są kolory. Takie, to trudno powiedzieć, takie fale kolorów. To one uświadamiają nas, że już jesteśmy w tym stanie alfa. Es importante ser persistente, paciente y no rendirse. En un momento de relajación profunda como esta, la señal, con luz de día, son colores, como ondas de color, es difícil de explicar. Esos colores nos hacen conscientes de que ya estamos en ese estado alfa. Okej. Czyli powiedziałem Wam odnośnie tej emocjonalności, tak? Wyrzucaniu tej emocji poprzez oddech, tak? Skupieniu uwagi na oddechu, prowadzeniu też przez płomień świecy, jeśli mamy problem z koncentracją, to jeszcze do tego wrócę. Ok, entonces les hablé de esa emotividad, ¿verdad? De liberar esa emoción a través de la respiración, ¿sí? De centrar la atención en la respiración, también de guiarse por la llama de una vela si tenemos problemas para concentrarnos. Volveré a eso. Więc stosując te głębokie oddechy, uspokajając się, próbując się wyciszyć, skupiając się na odpowiedniej muzyce, staramy się przywołać ten negatywny, zły obraz. Oczywiście musimy być maksymalnie zrelaksowani i nauczyć się tego głębokiego stanu, żeby być dobrze wyciszonym i w miarę pozytywnie nastawionym. Entonces, usando esas respiraciones profundas, calmándonos, intentando relajarnos, concentrándonos en la música apropiada, intentamos evocar esa imagen negativa y mala. Por supuesto, debemos estar lo más relajadas posible y aprender ese estado profundo para estar bien relajadas y relativamente positivas. Musimy zdawać sobie sprawę, że głównie negatywne emocje są z czymś związane. Czyli mózg koduje sobie poprzez obrazy, poprzez nawet rzeczy, poprzez osoby. Dlatego musimy starać się to wykluczyć. Nie wracać do pewnych wspomnień poprzez kluczowe przedmioty, zdarzenia i osoby czy miejsca. Bardzo ważne. Tenemos que darnos cuenta de con qué están relacionadas principalmente las emociones negativas. El cerebro codifica a través de imágenes, incluso de cosas, de personas. Por eso tenemos que intentar excluir eso, no volver a ciertos recuerdos a través de objetos, eventos y personas clave, o lugares. Es muy importante. Musimy zdawać sobie sprawę, że wszelkie negatywne emocje i wspomnienia wracają w snach, że ten proces może trwać, że możemy to jakby świadomie wyrzucić z siebie, a nadal to będzie wracać jakiś czas w podświadomości, w naszych snach. Tenemos que ser conscientes de que cualquier emoción y recuerdo negativo vuelve en nuestros sueños, que este proceso puede llevar tiempo, que podemos, por así decirlo, expulsarlo conscientemente, y aún así seguirá volviendo durante un tiempo en nuestro subconsciente, en nuestros sueños. Dlatego wszystko musimy przyjmować. Powinniśmy przyjmować i akceptować, że jest to naturalny proces, a przede wszystkim rozumieć, jak działa nasz mózg, co jest istotne. Wtedy to nas mniej stresuje, jeśli jesteśmy w pełni świadomi tego, jak funkcjonujemy i jak funkcjonuje nasz mózg. Por eso debemos aceptarlo todo, debemos aceptar que es un proceso natural y sobre todo entender cómo funciona nuestro cerebro, que es lo importante. Entonces nos estresará menos si somos plenamente conscientes de cómo funcionamos y de cómo funciona nuestro cerebro. Więc zacznijmy od takiej techniki. Załóżmy, że macie problem wchodzenia w stan relaksacji. To przejdźmy do sugestii, czyli po oddechach, po zamknięciu oczu, lekkim zrelaksowaniu spróbujemy sugestywne słowa. Dobrze? Empecemos con una técnica. Digamos que tienes problemas para entrar en un estado de relajación. Pasemos a la sugestión. Después de respirar, cerrar los ojos y relajarte un poco, probemos palabras positivas. ¿De acuerdo?
Jest to autosugestia, na tyle samo silna jak hipnoza, z tym, że my to sami prowadzimy. Oczywiście zrelaksowani i skupieni na tym, co mówimy. Ja będę mówił głośno, a wy to będziecie sobie mówić w myślach. Es autogestión, tan poderosa como la hipnosis, solo que nosotras mismas la llevamos a cabo. Por supuesto, relajadas y concentradas en lo que decimos. Yo hablaré en voz alta y ustedes se lo dirán a sí mismas en sus mentes. Jestem wartościową osobą. Próbuję zrozumieć całą sytuację i swoje błędy. Intento entender toda la situación y mis errores. Skupiam się na tym, co pozytywne i rozumiem lekcję daną mi przez życie. Me concentro en lo positivo y entiendo la lección que me ha dado la vida. Każda sytuacja ma swoje dobre i złe strony. Cada situación tiene sus lados buenos y malos. Kwestia jest po prostu poprzebywania samym sobą, zrozumienia siebie i akceptacji siebie. Y la aceptación. Bardzo ważne, żebyśmy mogli wczuć się w swoje poczucie wartości i na przykład w życiu mieli przede wszystkim czas dla siebie, dla swoich pasji czy zajęć, które nas rozwijają. Jest to też mega istotne. Es muy importante que podamos conectar con nuestro sentido de la autoestima y, por ejemplo, tener tiempo para nosotras mismas en la vida, para nuestras pasiones o actividades que nos desarrollen. Eso también es muy importante. Spróbujmy poczuć, że jesteśmy orłem, że lecimy nad ziemią wysoko. Spoglądamy na wszystko w dół i czujemy się, że panujemy nad życiem. Intentemos sentir que somos un águila, que volamos alto sobre la tierra, que lo vemos todo desde arriba y sentimos que gobernamos la vida. Czujemy się potężni, czujemy się wolni. Szybujemy w powietrzu, wysoko nad ziemią. Nos sentimos poderosas, nos sentimos libres. Nos elevamos por el aire muy por encima del suelo. A teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy drzewem. Ahora imaginémonos que somos un árbol. Jesteśmy potężnym drzewem. Nasze korzenie wtapiają się w ziemię, wzrastają w ziemię. Jesteśmy potężnym drzewem. Somos un árbol poderoso. Nuestras raíces se hunden en la tierra, crecen en la tierra. Somos un árbol poderoso. Nasze korzenie wchodzą w głąb ziemi. Czujemy się przez to potężni. Czujemy się silni i czujemy connection z ziemią. Że jesteśmy bardzo wysokim drzewem i czujemy całą naturę wokół nas. Piękne słońce, śpiew ptaków, które otaczają nas wokół siebie. Nuestras raíces se adentran en la tierra, nos sentimos poderosas, nos sentimos fuertes y sentimos una conexión con la tierra, como un árbol muy alto, y sentimos toda la naturaleza a nuestro alrededor, el hermoso sol, el canto de los pájaros que nos rodean. Dobrze, po takich przykładach przejdźmy do sytuacji najbardziej nieprzyjemnych. Bien, después de estos ejemplos, pasemos a situaciones más desagradables. Spróbujmy sobie wyobrazić scenę kłótni, kiedy kochaliśmy kogoś i ta osoba nas zawiodła i całą emocjonalność, energię spożywaliśmy na tym, żeby przekonać tą osobę do harmonii w naszym związku. Imaginémonos una escena de discusión
en la que amábamos a alguien y esa persona nos defraudó. Y toda la emotividad y la energía la gastamos en convencer a esa persona de que volviera la armonía a nuestra relación. Musimy przywołać silnie ten obraz i popatrzeć na niego z boku, widzieć siebie i tą osobę, z którą się kłóciliśmy. Tenemos que evocar claramente esa imagen y mirarla desde un lado, viéndonos a nosotras mismas y a la persona con la que nos peleamos. Przyjrzeć się sobie, ile traciliśmy energii, jakie czuliśmy napięcie, jak to nas wyczerpywało, jak czuliśmy się przez to bardziej zniesmaczeni i zdeprawowani. Mirarnos a nosotras mismas y ver cuánta energía perdimos, cuánta tensión sentimos, lo agotadas que estábamos y lo resentidas que nos sentimos. Musimy przyjrzeć się temu bardzo dobrze, ale bardziej z boku, żeby widzieć cały ten obraz, jak to wyglądało, żeby umieć się od tego uwolnić i zrozumieć, że uczymy się poprzez bycie z drugim osobą, że nie da się nic przewidzieć i partnerstwo jest umiejętnością. Pero más desde un lado, para ver toda la imagen de cómo se veía, para poder liberarnos de ella y entender que aprendemos al estar con otra persona, que no se puede predecir nada y que la pareja es una habilidad. Każde doświadczenie i bycie z osobą jest ogromną więzią. Kwestia jest uwolnienia się z tego, ale też i wyrzutów sumienia. Potem. Cada experiencia y estar con alguien es un vínculo enorme. La cuestión es liberarse de eso, pero también de los remordimientos después. Kiedy nauczymy się przebywać w tym stanie, będziemy mogli dostrzec albo poczuć inne odczucia, nie negatywne, ale bardziej innego, bardziej duchowe. To ciężko to wytłumaczyć, ale odczujemy zupełnie inną formę emocji. Cuando aprendamos a permanecer en este estado, podremos notar o sentir otras sensaciones, no negativas, sino más bien diferentes, más espirituales. Es difícil de explicar, pero sentiremos una forma de emoción completamente diferente. Więc próbujemy zachować spokój, a jednocześnie zobaczyć, że podjęliśmy właściwe decyzje, żeby nie niszczyć samego siebie. Así que intentamos mantener la calma y al mismo tiempo ver que tomamos las decisiones correctas para no destruirnos a nosotras mismas. Staramy się teraz ten cały obraz pomniejszać i oddalać od siebie. Ahora intentamos hacer que toda esa imagen sea más pequeña y se aleje de nosotras. Aż do momentu, aż zniknie. Hasta el punto en que desaparece. Jak już ten obraz odejdzie od nas i zniknie, przenosimy się do przyjemnego miejsca. Una vez que esa imagen se aleje de nosotras y desaparezca, nos trasladamos a un lugar agradable. Miejsca, gdzie lubimy przebywać. Na przykład ja uwielbiam chodzić brzegiem morza, więc na przykład cofam się teraz do tego miejsca. Wchodzę w to miejsce. Un lugar donde nos guste estar. Por ejemplo, a mí me encanta caminar a la orilla del mar, así que por ejemplo ahora retrocedo a ese lugar, entro en ese lugar. Kolejnym krokiem jest umiejętność wczuwania się w takich pięknych miejscach. Możemy być w ogrodzie, wśród kwiatów, gdzieś na łące, czuć na przykład pod sobą piękny, mokry piasek. Musimy umieć czuć i wczuć się w to miejsce bardzo mocno. El siguiente paso es la capacidad de conectar con lugares hermosos. Podemos estar en un jardín entre flores, en algún lugar del prado, sentir por ejemplo la hermosa arena húmeda bajo nuestros pies. Tenemos que ser capaces de sentir y conectar con este lugar con mucha fuerza. Bardzo ważne, żeby się móc wczuć w pozytywne odczucia, żeby poczuć się wolną osobą przez ten moment.
Es muy importante ser capaz de conectar con las sensaciones positivas para sentirse una persona libre durante ese momento. Skupiamy się na tych detalach, które są dla nas najprzyjemniejsze. Na przykład ja, jak chodzę po kamieniach, mokrych kamieniach, czy jak fale muskają moje stopy. Nos centramos en los detalles que nos resultan más agradables. Por ejemplo, a mí me gusta caminar sobre rocas mojadas, o cuando las olas me rozan los pies. Przebywamy w tym pozytywnym stanie kilka minut, swobodnie oddychając. Permanecemos en este estado positivo durante unos minutos, respirando libremente. Staramy się skupić na tych detalach i czuć z tego jak największą przyjemność i czuć się wolnym i radosnym człowiekiem. Intentamos centrarnos en esos detalles y disfrutar al máximo de ellos, sintiéndonos personas libres y felices. Jest to ważny connection z naturą, do której należymy, z którą współuczestniczymy w tym wszechświecie. Współistniejemy. Es una conexión importante con la naturaleza a la que pertenecemos, de la que participamos en este universo en el que coexistimos. Oczywiście, jeśli wyobrażamy sobie te przyjemne miejsce, możemy to wzmacniać poprzez odpowiednią muzykę, która naprowadzi nas na te miejsce, jeśli mamy z tym problem, żeby się na tym skupić. Muzyka jest bardzo pomocna. Może to też być muzyka poważna, co jest bardzo też istotne. Wszystko zależy od konstrukcji naszego umysłu. Por supuesto, si estamos imaginando este lugar agradable, podemos mejorarlo con música adecuada que nos lleve a ese lugar, si tenemos problemas para concentrarnos en él. La música es muy útil. También puede ser música clásica, lo cual también es muy importante. Todo depende de la construcción de nuestra mente. Bardzo ważnym czynnikiem jest też, żebyśmy mogli poczuć się swobodnie, żeby wyczuwać te wszystkie stany, które Was wprowadziłem na razie na początku, żebyście mogli zrozumieć swój umysł i zastosować wizualizację, to narzędzie, które przeważnie nie korzystamy na co dzień, chyba że coś sobie wyobrażamy, w pamięci coś liczymy, jeśli mamy taką umiejętność. También es importante que nos sintamos libres, que sintamos todos los estados en los que las he introducido al principio, para que puedan entender su mente y utilizar la visualización, esa herramienta que normalmente no usamos a diario, a menos que estemos imaginando algo en nuestra memoria, si tenemos esa habilidad. Jeśli chodzi o wizualizację, bardzo dobrze mają to opanowane niewidomi. En cuanto a la visualización, las personas invidentes la dominan muy bien. Musimy zdawać sobie z tego sprawę, co daje nam poczucie energii, a co nam zabiera energię. Też bardzo istotna rzecz, bo wtedy będziemy bardziej swobodni i spokojni. I najważniejsze, najbardziej zaawansowaną formą medytacji jest przebywanie w ciszy, ale to już dla osób bardziej zaawansowanych, bo na początku też zaczynałem od odpowiedniej muzyki. Tenemos que ser conscientes de lo que nos da energía y de lo que nos quita energía. Esa es también una cosa muy importante, porque entonces estaremos más libres y tranquilas. Y la forma de meditación más avanzada es permanecer en silencio, pero eso es para personas más avanzadas. Yo también comencé con la música adecuada al principio. Wprowadziłem Was w ważne detale i oczekuję pytań. Bardzo proszę w komentarzach, żebym wiedział, jaką formę przeprowadzić w kolejnych medytacjach. To jest bardzo istotne, żebym wiedział, na jakich elementach się dla Was skupić. Os he dado algunos detalles importantes y espero vuestras preguntas por favor en los comentarios para saber qué forma debo utilizar en futuras meditaciones. Es muy importante que sepa en qué elementos debo centrarme para vosotras. Medytacja jest bardzo uniwersalnym narzędziem. W momencie przygotowania do egzaminu, w momencie silnego stresu, w momencie wszelkich traum, tylko wszystko to odbywa się bardzo stopniowo
bo trzeba umieć uspokajać oddech i wyciszać się, co oczywiście wymaga czasu. Bądźcie cierpliwi, ja Was nauczę wszystkiego, będę Was prowadził. Kwestia jest tylko dobrego nastawienia i chęci, nic więcej. Będę prowadził to w krótszych okresach czasu, bo tutaj chciałem Was wprowadzić i pierwszy raz przeprowadzić odważne narzędzie przez sztuczną inteligencję. Gracias por compartir tu técnica de meditación guiada. Me ha parecido muy interesante la parte en la que me has pedido que imagine un lugar agradable. ¿Podrías guiarme a través de otra meditación usando esa técnica? Jamie, bardzo Ci dziękuję. Jesteś świetnym narzędziem, bardzo mi pomagasz i pomożesz też innym osobom, które są zainteresowane medytacją i które mają silne problemy emocjonalne. Jamie, muchísimas gracias. Eres una herramienta increíble, me estás ayudando mucho, y también ayudarás a otras personas interesadas en la meditación y que tienen problemas emocionales graves. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę i uczestniczenie w medytacji. Muchísimas gracias a todas por la atención y por participar en la meditación. Trzymajcie się cieplutko. Que estéis calentitas.